Shalom saudara-saudara, umat Tuhan yang terkasih. Selamat mengikuti bersama dalam belajar dan memahami Sekolah Sabat Harian. Dengan tema tentang kematian, hampir mati, dan harapan masa depan. Selasa 11 Oktober. Roh kembali kepada Tuhan. Marilah baca Kejadian 2 ayat 7 dan Pengkhotbah 12 ayat 1 hingga 7. Apakah perbezaan yang dapat Anda lihat antara kedua-dua petikan Alkitab ini? Bagaimana ia dapat membantu kita untuk memahami dengan lebih baik keadaan manusia semasa kematian? Lihat juga Kejadian 7 ayat 22. Sebagaimana sudah kita lihat, Alkitab mengajar bahwa manusia adalah jiwa. Kejadian 2 ayat 7. Dan jiwa tidak lagi wujud apabila badan mati. Yehezkel 18 ayat 4 dan 20. Tetapi bagaimana dengan roh? Adakah ia tidak kekal sedar walaupun selepas kematian badan? Ramai orang Kristen percaya begitu, dan mereka juga coba untuk membenarkan pandangan mereka dengan memetik Pengkhotbah 12 ayat 7 yang mengatakan debu kembali menjadi tanah seperti semula dan roh kembali kepada Tuhan yang mengaruniakannya. Tetapi kenyataan ini tidak menunjukkan bahwa roh orang mati tetap sedar di hadapan Tuhan. Pengkhotbah 12 ayat 1 sehingga 7 dalam istilah yang agak dramatik menggambarkan proses penuaan yang berakhir dengan kematian. Ayat 7 merujuk kepada kematian sebagai pembalikan proses penciptaan yang disebutkan dalam Kejadian 2 ayat 7. Seperti yang telah dinyatakan pada hari ke-6 minggu penciptaan, Tuhan membentuk manusia dari debu tanah dan menghembuskan nafas kehidupan ke dalam hidungnya, dan manusia menjadi makhluk hidup. Kejadian 2 ayat 7. Tetapi sekarang Pengkhotbah 12 ayat 7 memberitahu kita bahwa debu kembali menjadi tanah seperti semula dan roh kembali kepada Tuhan yang mengaruniakannya. Jadi, nafas kehidupan yang dihembuskan Tuhan ke dalam lubang hidung Adam dan yang Dia telah sediakan kepada semua manusia lain kembali kepada Tuhan, atau dengan kata lain berhenti mengalir ke dalam dan melalui mereka. Kita harus ingat bahwa Pengkhotbah 12 ayat 7 menerangkan proses kematian semua manusia dan menjelaskan tanpa membezakan antara orang yang benar dan orang yang jahat. Jika roh yang dikatakan semua orang yang mati itu terselamat sebagai entiti yang sedar di hadapan Tuhan, maka adakah roh orang jahat bersama Tuhan? Idea ini tidak selaras dengan keseluruhan pengajaran kitab suci, karena proses kematian yang sama berlaku kepada manusia dan hewan. Pengkhotbah 3 ayat 19 dan 20. Kematian adalah tidak lain daripada berhenti wujud sebagai makhluk hidup, seperti yang dinyatakan oleh pemazmur. Apabila engkau menyembunyikan wajahmu, mereka terkejut. Apabila engkau mengambil roh mereka, mereka mati binasa dan kembali menjadi debu. Mazmur 104 ayat 29. Kita sering mengatakan bahwa kematian hanyalah sebahagian daripada kehidupan. Mengapa pandangan begitu sangat salah? Kematian adalah lawan kehidupan. Ia adalah musuh kehidupan. Maka apakah harapan besar yang terdapat dalam ayat ini? Musuh terakhir akan dibinasakan, ialah maut. 1 Korintus 15 ayat 26. Saudara yang terkasih, pelajaran yang begitu baik yang mengatakan dan memberikan kita pengertian
tentang roh kembali kepada Tuhan, di mana apabila seorang mati, maka tubuh kembali kepada tanah dan roh kembali kepada Tuhan, nafas kembali kepada Tuhan. Inilah pelajaran kita hari ini. Kita bertemu lagi di dalam pelajaran pada besok. Tuhan memberkati.